Tom nemam ne, nikakav problem to je daleko od nemam nikakav problem sa nekim tko vam govori ludaku psihopatom majmune izdajniče i tako dalje ja mislim da sam prelepo razgovarao i više nego lepo i sa najvećim mogućim poštovanjem ali to što biste vi mene da uplašite time kao ej došli smo upali smo testerama u RTE, sad ćemo da upadnemo testerama i sekirama kod tebe pa će ne znam šta da ti se dogodi e nemojte mene plašiti Odavno se ničega ne bojim, sem suda svog naroda i to konačnog, a ne suda manjine u Srbiji, agresivne manjine, koja je agresivna zato što bi da se vrati po par, da vam ja to otvoreno kažem. Jer ni jednu ideju ni o čemu nemaju, ni o čemu, ni po jednom pitanju. Ne znaju šta bi rekli o bilo čemu. Ni na jednu temu ne znaju ništa. Ni za fabrike kako da dovedu jer ništa nisu ni doveli u Srbiju